Aba na di ke sege. Ni mo. Adi. Tanamu. Abadi. Ona baki. Tanamu. Bane. Ko yo ma me mi masara man de ba masare la. Wonde mbaya na gata kifi har sai inde ba masare bira. Ni mo na mara aku mai ta ku na kina gali mi masara kali kane na. Ntara fa ina ngambara don gulla mangam masar ne. Ka. Bai bare na ki fala. Ana bang. Mba ta kan to de ne. Awa. So. Fi bera gari ma. To ko nya fa. Alseni. Pedi. Tell them baby. Ah, yeah. Pesa hotel la bi. So tell. Ah yeah. La hotel que la gadi. Di ma ngolo. Ba ni mo ngo ya ka sunu. Ko li mo le bi ko. Ma baby. Ni mo ka to ba na. An to ka to na nda so to ne kileri. A to ne le ya. Tena mo. Di. Fina di. Ntara. Mbira ga fora. Nya. Salam modo. Salam ya rasul. Filinu sa kamana. Umay khafi problem nana. Kholima. Unga khesege. Oh, ntara. Wonna khifri na khaiki. Woli isugo khone ma woli la ileri ne. Inu woli yolo ba ileri ma. Benu tunasi mo boko len khalima leri e woli bi njabar ge badi. Kholima ne riburi kullang ugalo ke fi mo wasga mo sa khaysa ke kono ba na ko ler ma ko imena ito ata do mo na ke leri bi se tele bi di mo na mo na da fi mo ne kifani dara leri woni ya bi kindi ya woni ya famma bla be fun kina kan tambe be jini tambiri e bin nan tan ma fi leri c'est bien ça ko so kuiba ko gali na di do awoni de na ita jana kalza fa ungabi fasiga ala sembera ala wallahi ala na fangi ma na fe mo ler na fe ma yati ila fangi ma kina na na de si na famri da fama ma ko tingrina awai ini tingri buri tagi ina ka tingri imri yola fi saburu be wallahi ala e gime fo na iman na gadi ibla gibla mri en fama ina kan diso mele na go leri bi fama fi ka serre na kan ba me ko mo na gibi fo do ko mena mi wallahi me gime ma bi fama ta no fo na brame ina na ko mo na continuer ma de ina continuer na ma ina continuer no nguya tu ibantana na tu ingantana na unga muna tu umba muna un fini la mo nga ga ti umbo na emerbe yani ala no anaba ga fe na wala mo makrara kila ina ga sese gbeta bayana di awai ni tara yeah bala me ina ga aga bumbe ala ti numo lenda ngoma ya awai ko ma fora mbani ma fora an to ka kuri ko ya sa ti mene wa igula na si mene igula na ni mari am ba to lere afana an ga afanga ndeg ba ndara bi ni ma fora mo ngoi li mago afala ba ko ngoi ne re awo ngoi ene to ni mo ko fa in ko mai leri ne din tara alzin ndara alzin are pe o ko fa no are si wallahi la ilaha alzin alu leri man inkirene ne alzin hamba ga leri men hu ya vindikere mbarira ivindikere mbarira to mere ga digira be finende ma to na ko wallahi ala ga shi ko mo amin awai nan jalla ni mo ga fe aka nun kwani nan lintara aka nun kwani lide gamane ma fora ga fe nara ma fora ga nun kwani lide amun kwani mun na la mujele bra mera fa kiti ya la mutagi gamane alzin ga fe ko ma fora Ya siga ma ko. Be Ana completa ali ya. Met didela badela Akolo. kono musse fala badela be alu mo nguya nan tungela na munta yela ma Ape du gina so. ngen memeli na na dia ko aljina be na to ne ma Awa de to ne muna wuta ki. nda ko wakil medela binna Mun ba fle be ga ba yi bazan sofi. ndara Tungaso. Woni fe so. Na kan yo ara bi ni je ba ma ya.
kira hori Nam. kira barakana Barakana be bewu. ngwira mini menge sai mu kawo man kamara be mu fa Kira barakana. Ah. Amatu. lakini menge Wonso. okay Wonso kamara hawani. Continue bijoyi. Mbala mbala. sasa nai anye masa ala ka itarambe kone awe ka to No, imagoro. Kuimaguru. Ube. La kolo kabara bara lwe. Ko. Ikor gari. Ita kor gari ita. Kabara he. Kumbara yang fa ita ma. Ha? Alo mo ne. Kono wanya fa ma kolong. Kamera. Kamera ikor gari. Kamera. Akor garde. Kira hori. Afala kana ba kor gari. Te musée bari. Kamera hafanga mone yete be. Kamera mone. Kamara ikuri fe, ibogu fe. Ina ka ti kone ya ta faga ayetama kamara. Depuis kamara ta na sana ka lagara. Awa mai men gafira bulu fe le. Nyaki ya hori. wata fo mise miso Aga tan tungu ya kwasa danga hunya honya alisen. Jene biri malama nane. Yambara fala isaga ya ga findi tamengera. Era na seba. Ga ikunja alisen ga findi tamengera. Kamera ta ko tigi den da. Imu mona ga jete be. Gi men ga to ngode akado akon. Kamera. Aga be wakana. Aliseni. Ikunja alisen. Aliseni. Siga ya kwasa. menga fatena na Kamera. Aliseni no so defini nta muna hankolo. Kamera. Aliseni no manga to ngode be nta ngambi muna hankolo. na na to yake Walu. Woto ade wo me. Woto ma se bi mo se fe nta munu na wotambe. Findi mengera kone ya ta ka keri. Kamera isembe bona menga ya to go kamera be ga keli. Kamera. o barami Wo bi ni ka gali na nagi. Kwas kamera. Ebi ya kwasa de. Gali na nagi. Kwas kira hori ngule. Onteno be muda ma yami na mu aba mu kifinde mengera. Tere na ita ka keli. Kiramu be. Jese mu na mu wa be. Kamara. Kira hori. Fala kamera be. Akafini mengera bi. Afate ayi. Keri. Ayata gi ayi. Free. Il est le parole. Kwenye. Saga. Kamera ayi. Kamera muna wa imenge ya tungude. Anoma. Kono kamera ya faki. Ayam fa ayete ma feo. Kamera. Iti mane kunya imenge ya tungu. Mbaro wo me. Ha alatin. Ha alasatin. Be mangaya. Wa kula khonna kuyira. Go bon se na be mangaya folo. Munana golo. Eta na be mangaya folo. Munana Ha golo. na fa ga na fa bombo ko ntara. Ko ntara munana. Ha alatin be mangaya ntana fa fama. Kamera mera. Aw mo Sese manana. bata muna ganama. Ibara me. Mo manana. Kono muna kulungu ne tena kana wo be. Na ya magigine. Ngama kulu fere kan matama. Mbara bi vene so ngaku yetu. Awona ku yetu. Wutan ala bar wutan findi khairara fa fentamma. Na khairaya na kan naki ha alatin. Mfa ma se mo be ita la sidin dinan nan. Wala kamera. Wata ta ji gori nan na. Meni. No be na ma se mo be. Ba yi manga fe ma yesa ku. Ma se ma to ku wutan na fere so ngumma. Wuto fere so ngumma naki. Mfa yati ku wutan fe yana. Kamera. Kamera. Kira hori. Kamera mula wonna. Aga yi do wonte. Kamera. Aga yi do wonte. Ubadangi menta na kamera. Kono ina ka nemu krafe ma de. Ina ma nemu kono ya krafe ma de kramu be. Alatin. Konto fi ngane yana ki. Koni ya krafe. Alatin mo wali fole na na. Kamera. Fole na naki. Nta fa ma se mana wo be. Gita fa la sidin dinan la nganta fa ma. Gita gi koni ya tamfa. Mo ta na fa bembe manga ya tamfolo. Nana fa ma tukan tukan hafa do afa bra ntara bumma. alaga ya fa To afansa na ala galon ni na yi. Wallahi. Ha alati. Ko kun na kidi fin na ba mana wo be. Ubara me. Nana sai lamu. Na tambara ko mu famba. Mutan fa fe munu ya be. Munu fa na gansa na makamala. hawaii Muragile ya. Agagina. Yeso kude. Ngine ka bunya. Yeso kude. Ko ti no abijo ina. Mbam din ne ya.
ina me kamara ala ya gya ko ira fe mo wallahi Gregori ka kono ye ji filan to ina ke jibe ko dal wayinde falama ina ga be nyinde ituluti ita nun kra ko salura ita ku sabe anye iriya ye gal ibara yiwa yi modali me kra ko ra ona mara di ibara yiwa modali me yo ra yo to atire fe fa menu kra ko ri na fala akulu wallahi billahi tala non dina fira kono he alsene ga kulu kona na tigri nana alsene ga kulu na yore tungu na bamba nyayiri ananta na yimanyira halse na fala wallahi billahi tallahi halse bi yimbe yimanga ya fira wallahi halse musama kayan ba halse na galu ni he ko na tan wayin na kan birin tungu tala kamara be eze yimanga ya kamara ma no ma di sali tungu shuri kamara ga be ra gwa haratu ko bir kan abele ko ko jat menge fa mi khenu weye ani sigama e bo edi ra fama tama mvo bela bo me wontina wonu mare ama no ma demba ya woni wonda nga hunya ngirive na kirina nata woyela ba wonga ama ni ko loni Nderugo. Bebilo kula bogolo. Go ba na bilo kula bogolo. Sikane. Ise to na bena na badu. Gra ala nan pare yar bobe. Oh. Bana wa mpara fere. Ala nan pare yar bobe. Dia. Awona mana bombo mana ale tu. Wallahi. Mas négocier nan nara. Oh. Mas négocier nan nara. Bari wo magama nan ala nan. Ne ma de ne. Porque você lá vai ya ade be la fe ata yu fe na gari kinye ya tana di muna Yan fa yong na kiyan kwa. to ta ba ma di ka me imama tanamu me ba re ala ma Magol de su. di be fa ya yo Wa bi. venga Bien yo. Ben bien lo wa. aliseni ye ka ko ko ibe Mbe da yo. ade ko ya ndo akhi kel ba ha more imagoro aliseni di me yigi Wallahi papa. kra gori ina ma aliseni Amba. Kama. wallahi di me yigi Wallahi o mo le ba. awa albarka ah ko gori na yare kinye Wo je di na. Dume na ja kheli bongwe. ah Na kheli ina ndi magilin ngamba kwa. ita mi dinde sonyi ba aliseni Baba. Kana muna. Anteni. Aliseni. Mi se fait Hilary. Baba muna zai. Aliseni yan faqi. Papa le di. Mun ni tara to ne enu imamu. Usan kwa sa. Kuna ta wa be menga ya kon ya. Nenda. Menga ya fa dimali nambala kha. Aliseni. apla jeni be kweni ba jeni fo mala maminde Imala man wai na bi. Nda I wai ga. kweni ba bilin fa de ba maminde Nda alsi no wai. aliseni pe fo yamba mi sema muni tara to ne di muni tara to ne enu be imamu sangwan sari aliseni Papa lo mi se fait maji. anu kanu ndi fale balseni menje ya tu fanga han afama zen nambela gara Kra gori wule yo munaki. jita matu khemo yeri bara jita menje ya kana aliseni ago Mba muga fami na mbara gani. wa famika khanja kosi fe mulang mu fo mana ngomma Eta nki banga. Mbara ma. mu fo mana ngomma muta mun dende sugandiri menje fe kui ba fe tanga Wallahi. Papa nta. etan iya tizenera ye malanga minde ebo Wallahi. ito mo koni ata minde zene malanga Amuna na. beka awaliseni mu fa kana ga sanama Kono Aliseni na wa ngire fale. Khaymu keli khati. Itara menga ya tungo maneko. Itara atungo maneko.
nga to ko na enu imamu e sangon sare ko na ai femfe alo kulinu bende a femfe ya asen khati ana ka tongo iba pedi donc na waina na muni afla darira ngi ya ko ngule inandi tata wona kan fala fi wonon dinara tala kam wa men dia gomma pat kamara mun na kan yesul kirim men na ka pati awon tara nan men dia sto ko ne ya ta ku mbambara shi to bara muta nan bidin kan yesul kirim men ko bidin pesa kiren wuri kiren nan nan mura sai sto kairi da ma tuga mambangu fa ga su nan pai donc yandi ko bo mo go mo ne na ma yandi mila ka pinna ngamba no ngausa nyeso ade na mu dia walun tara men gasto walun tara men gasto ya Alsen, ah aske ne kanna. din nan yeta mi sa Itara be bakina. Itara dis na kisono. tara ga mo se talana Kai mo kinara, kai mo se tala ma de kai mo kinara. Kai mo kinam be men gatungo barfa. Itan, sedina men galu de ko galu tara be. ba muta nan bari Dengi. Ibala ga klima. Men ga fon jene nembe. kirama to wo makira Ko makira be ba. Ni do moto fari be safi. Wala san ngo son tagi bidon ngono. yati Edi. He, katemi men ga fere won ngara kilbi. na tanto fala be Ko ya be. na do fala be de Mini men ga me bara me. Fon nan kan nan fakama. Me wala fon ni shuteni. mutan sene bi tamma Edi. Mini men ga fere won makira ga yala. alshen Alsen he. muni dera Oni men wule. Ibara école fo ti dumi bébé. Ti men ga fera. Wallahi. Ka kira yala be ga évoluer. ala ko mo fambi nga sewa Sisi garuna resto muni de awa mbara wo gume ko tam ko nya jeni mbara wo gume O to ngam na ngo. mbara me Men ga ba ngolu jeni ga Foni ke? Ha? alseni wa mana na yati men fe mo ko itulida Wala. wallahi la fa mo ko be mbara me Wallahi. awi bin nyamba sale ya ade kamri be mara awi bin nyamba sale la ide awi bin nyamba sale ya alseni mu fa na nan dum ma ya alseni awa mo katalo awa barka awa barka awa foni ke awa da la ki ade omu ni jamu adon da dis Amu jinde ala ko ta jibu mako awonga awa ide ala so yare ya. amina ayo wonna kan pala alseni be na ji na ta mer ne na ji alseni men ga ya aso ta fi ne feu alseni di mari fayna anandi so asen ada ina so yin ada ngana ngasanda yo ko na ba bra ko mise aba bra no ha ina kan so ya so yin ngasanda ko na ma na ta no na ga ina kan so Dragori? na ga ina so ya so yin ada Dragori? no na ga ina so yin ngasanda no so yin Dragori ya ka sembe mu kana muko igana fene fo iya nga menta filma sendera inje fo dangi bangi dem fa so Dragori na fo ya ka Dragori sembe mu kana mu ne gina mo ko kono ya ka ma to kana sembe baraka Dragori intana yi bulangi Dragori intana yi bulangi ko buru fera wallahi wannan yata ba sai ma Dragori be mi gina kan fan mbori na di mo kuna jinab kuna jinab wa ginan da ni lago Alo me sefi. fa ibun bo shogo fi na kan take i kai fita arafa mu kifan Nya so. ba mu to ile ri du ko na de shoma inda gidan da le alsena ka gina alsena ibun gogi alobe Ezo kama to wetan dire ya buka kana ga ki yati. Saga talafanya alweta. wallahi Ndala manganye tera bolo gita ku. ina riya trabule Uno manye tera bolo de. Ya mo petan saga talafanya gina du meneli ntamani re bolo mo pe adira. la kan bere ne ba ba mboti Na lumba. moya Ento ko e ma tanta. to ko ile ri nga yomu kon ya gina dina dima Awa menara. Ka. Menara. wallahi ibun gogi ina ya bogi ka Wallahi so. nyanu wan wa inde pala fibe Alo me sefi. ntara ga fina brame ako akana khebo ndi musika ne na dumi on ya ponke komba munasi akana khera nyo Iyo. awa fala nan ba bo ndina na mukasika mukana bo ko gafi arrange brame ka akana so umba ngato fara shota di wali
so awona ro fam manen tayati wallahi ba so ta na ali kala ma birin ka so tna wallahi ba mena to manara ba na ali ali ma bombo edi sa to nan kan ya guri ke nan ngor ya guri ke birin fa bere ma ngoy de le wallahi na ta wallahi na birin wa ma ko manga sika yari na ro fam manen ma fiu donc ni bana mba ni bana walje ke na o jeni go fa o ka pum mabe birin siga man fi fa ina na birin siga man bi se birin dala wo mabe wallahi na ro fam manen aw mpa fi ha mba dal ko sigi nati awaire mani de mena ga ita bande mani de yana ga ko awa ina sai sira siga awaire jena ba wan ba ma awaire Bebe, come. Ndebe, get up. Ndara. Awari. Awari kiki. Erfen. Pekena ba. Na, ngene na beki. Ewa kameko. Amina ran na bene ga ko sina bore ma. Anyam mu dogoma. Arsen wallahi ana yere nan ti. Tanamuna. Tanayum. Aba fini fama ra. Wallahi aba fini fama. Nganga ngoy. Na ga ne kin na ga fa mayere woyi. Ran se tamu dogoma fi fa ga. Mu dogoma de. Sina ga yene ko ndan ko to fili ali sina mu dogoma ko amu dogoma yeni. Be al ko fanna. Ndara ali sina na yene nan to mu dogoma ko mu dogoma yeni. Ali sina yene fi nan ki. O te mu na ga yere ga ti de to ma. Ako na ga fala mebe. Ame mulu ma lo dile. Ato yere manaki. Argende na stoma ko argende na stoma yanyi. Astoma nu marifa. Ibara meka. Ita na ga suwa ga na yere ma de iriga ga meta ma bamba. Ingui mere. Ibara meka. Anafa hala so ko enan ku ana sesse mo gorima. Aswayi. Don ke ya ma ga fe ke ba ga mende na ya toro mane im amonera. Don ku ita ngana birun duna. Iriga ga meta suko. Ibara be di medina nera hanya di kolekere muna sato alaga di fi manya ina sessa susi sema e fatena tungu ngogoi ma ibara ngoi meka kuna alsen ko intaran dia fe be nam mabe kuna to gota dia ga be nam mona be kuna be fa mbar na fala mbare fa ngbe tungu na samma dia fe alati mbare dia fe kuna wayi jede amata mu yogun ko wayi to yogun ko na kan na bana yogun na tanna tinan num mare ga di medina ngema ina ko nya kama madi ibrahim sur aga da ngenga tugu ko firin so ayi nya wayna wai ere sai bende nya aga be mati don reti Alseni di fe gote mara allo ntubara bari wunta nan gundo na wumburu ira wunta nan fe fala fe kilen suma wunta nan fe kilen fala di yimangaya to de fi wunta rasa alnaka sana halagara bati yumu no sole nakan no ma jita ma ki itara nyade anu me bata mamula ma kaso to ba wunta na ibara me akolima yakafuma ikamale ngamangaya suto bata mangaya kana ba fi wunta na anu wunta to ba dangane ko wunta na lamma won gafa na non di fi kan fuena wonna wakati na kayeki itandi medina ne rasin dinna ha alati akolin nemma ni khirna namma won khalan fi kirma ngamangaya tungu mangaya na kala bulu na manaki ha mangaya bulu na mo na won ya tara won sa to me beti ne ida tama anu amuda kanako ni khirna nammo wa kala fi wombulu won khamatu won yi fi su makiana kay wonu me khana kanu bari won nan kirara won nan la mo gundo ka du kirin won nan fe fande to mo wayen go buru be ani khali fi bata mara ni khali nan mana la mo bi sallallahu modu masi sallam modu sallim ala rasuli parce que ma fori nan ni la wala mango ga go be kon tara wa ma sen kire pet nan fi ibetu depuis ina ga se men ge abiri madin ito afin fi ife bin na babe ifantan langa wani tune gifi mo barma woni imamu ba langi fi ma woni tafuri ba langi fi ma iba gefi na nyalandi ina ga bale ga intan na mina fi kushuna asi ntara mengea afin ndam bal sin hafi
Algérie. Non di franchement non para bela kintara. Mengia fe mvanga fe. Iyo mengia na umbi famine. Iba mba abi kiri. Iyo ino mengia to la lumba to no ma so di. Ma fe mvanga fe. Ama eta mbusinge baranta nyampa. Ibara mamo gili, ibara tafure gili. Ifa ina vera bantam, ira bangali ira bantam furu mu fe na nandam furu ntanga na bala etambe. Anta ntare bara nyampa. Bebe mu dang mu na kam fala mambe. Mba bebe mu dang mama pokora mu na kam fala bebe. De pu mba na pa. Oh yeah. Ifa ina na ba mantan na tu. Ntan na fala bebe. Algérie. Algérie. Ntara mengia afin mvanga afi. La ina. Algérie di ngenda no kumaki wa fe mbenda no manga fera. Pe musie fala Algérie be. Algérie musie to ka musie mairie. Afay wa ina kam fala man tambe ko te greki. Awayri. Ikor khari. Camara. Akor garde. Kira khari. Afala kana ba kor khari. Pe musie bari. Camara fanga mone yete be. Camara mone. Kamara ikure fe ibogu fe ina gati kone ya ta faga ayatama kamara depuis kamara ta na sana la gara awama imenga fe rabulu fe le nyaki ya khori aga tan tungo ya kwasa danga kun ya kon aliseni jene biri malama nane yambara fala isara ya gafindi tamengera Era ikunja aliseni gafindi tamengera Camara ta ko tigi den da mona be jette be gimenga ya to ngode akado akon Camara aga fe wakana Algérie. ikunja aliseni Algérie. siga ya kwasa menga fatena na Camara Algérie no so defini nta muna hankolo. Camara Algérie no manga to ngode be nta ngambi muna hankolo. na na to yake Ni valna magina be bene lokwe. Na valna fore be. Ese se me fore la takui. Ese se me dimere takui. Na fere na fore ira. Algérie na kan ngumma na kan bala kan non dinara. Algérie nyamfa. Algérie nyamfa. Awayre. Halati. Algérie mangaya. Ngoya mi mangaya toma. Mui toma. Na mase mebe. Furi gelmuna. Edi mantana kanke mangaya. Awayre. Mi vagama. Mi bomboma. Mi kombima. Kono furi ndene fana wonfa humma halati. Sumena. Ya ve bukan fini. Ya ma ya gbe na like nta muti mara ko. Kono wen fini. Pero wale ni. na be be na ba Ima me fini to fe ma ya fa. Nta mi ma bi. museba Ma na ni. mini Bang. bege be na ma kelbe banga hambi e ma jang sia dele to paga ire ne Tengere ni tema. me bashi woka me fa ma ne ki ene be la sa ga me woni ta ibala dragi dire ibala akali piti ba ta ma gra bet wisi aminata mu lo bir mari nda mu lo bir mari ni wala mu lo du den ta fora uto fa ine ira am ko bi rasul dina fa ine ira mu di ber bebe jero na kita bi ko dia bi eta muram kedde bang logoro eta ne fayde de ma ko ne ni sika anu to ba gitu sali te guru utan wallahi ya Wala lu dengan wallahi billahi tallahi anu ya kulira pa malik ame sakatana wonte ya to te pe fra ba wallahi ina ko para ya po ndan gide Sumena. aminata wa mu ce bala fa falan be Ne alu ngasika. minde Kumwai. to ko free ende ne ya ina kilmeni ifa fe na mu dan ba ngabu jibe na antan to ralbe Ina mubati ko. to tata man be mamula mutu tata mamula mutu Na muna. adi wuli i wuli fu ne ne gyamne adi do tabori matu mbore rata
nana agine bor comprendre piano amma idan dangi kan na kun kun nana ro dulu ang wen kiran me fi ismail yo na nam wala nam mo so na baranga ngai Ismail ifanga lunga siga na bla me mo ke ma me na me ya ma me ka ke lu so ito na ko so ma nere be ha lunga siga minde ta fi ba awa bouger ba sa be bangere bouger no masiga di ko na bouger nere be no masiga di mo e bu gai e bala boy a wannan siga ne ke na bouger na wannan siga ne ke Ismail wa mani sira na gine ni la bouger na su ale gine ran ta na bono ya Ambil tata tunggu anak sebeti ina. Asonya nga gumbo. Tanang gara. Cuma nalu tata tunggu ni koro bla gumba. Anu to ina den kan mungu no buje de bisika fira. Mpa nere be tu. A compra me. Mpa nere be. Kita Ismail. Tata fina. Ismail. Mbodi putir ma. Ade Ismail. Putir ma. Attends. Nu ala tagi putir ma. Ismail. Jumno tata tunggu la ga sonyi. Asa tata tunggu ala sebeti ina. Tata de kelmina do ko. Na ba tata ka sende wa muno matinde. Asa no malandi. Ismail. Ismail. Ka jimu wa bongo masala ga falembe. Mesali tana din ne le na Ismail. kilo na din me wa Ya biri ona aminara. Lebe ona aminara. Amuti ndo wakiri. Aluna. tata gumbo fina Eh Ismail. na tata na Ismail. na den ga den Na fa ta pengume. na ga ma ba na rasta na me de bebi mo bola ta Konya Ismail ya. amuna wonde Ismail ya fanga ya na be mo le ni fa. attention ne woni na te Ni be wonda mbasel ni na fanga ya le tan ta na ho ngai na. Ismail. O mo na ji. Mba fa onu amina wenfi. Mba chuotaji. Mo mba mabefe amiya wori. Ismail. Alafa ni mono majina to ase ntimo ya ase nna matide. rasta nta magal goro wa ma ko me to ya ko lo mane me di pepe sa ko tata Ka mbara fa una mbara fa ile me pose ka. wotara mutora fe ya mu ba so ni tata fora ya mi wotara muta pasenti mutagi Isime kala ba na ko tata ko kina golo munana na tata bombo mane to mulo ko bir madi na me to ta ngal den na ne kinna ben rasta munta magal ko ya kulunku umbara bana ko men de tam haya lo kiri imul di fe ko ma fa dambe mba na no me na to se prisla kina to kan ina kinna kan tu abara toro ni ina ina fe se de se la kina trimali Konya fanga ya fin den de fara dalin tan yawo fe ni fin den de fara. Me ra ko ne ke anta mu wayan men tan ngawaye men tan ba be salli nan tan ba. Fore me joni den be ya ko se na adi ya ko tan nun taga ti nun taga na so ngofi. E bin ye nan ba man ta mba. E bin ye nan ba ko tan ta gen tum ble be tan ga me za ri fora. Ma ko tan ta ya kan ni malede. Ta me da ngoma. Kita ne ba be ti den katapi. Na ma se ba ta ne ne. Ni tan ta ne be ba ta ne za ri fora. Tan don ga yi mi. Esa be ba be ke le ga te ga ko. En tan be la ke. Don kun ta ma be ra be ma na ke le ba. Asta eta ma be be. Tan ga ma ku don tu be tan ga me za ri tan ga me za. Wanda be ra ko lu. O ngai ba. Wanda wa ga be mo do anu mo te. Ismail mba wa. Ba ko mu ga. Mo te ko be ke. Mo tan de na ne ko ko ke le ba be di. Na tu no ma di di. Gi no ma di di. C'est ça. Tata la mo be ga mu lamma. Firin nun sakan kamara. Naam. Ntana ngwakhilegi. Mun se fema. Mfe na kan meri. Alsen. Woni khunya gumma. Na fe mbonye torokne. Muwa mana fe modeli me fe. Ntara kambi. Khumma. Fe na falan khamma guru nkanyati na fera. Muno kelde nan tagi khiri ou bien ngo khili wo gafa mbo konkon wo be ngabo konkon wo be amu famma ambo e toro mane azen ngi feta na keli wota ngaga kere mai So nam mbale ko me nda wa ma fikiri na ngoma ira alsini mo ko wumbe
Monsieur le Barré. Ba fikire nana. Umbi yara birana mo maita ku. Nat kinara. Sama lunta habari. Natu nebi. Mugu baba atarana mangaya benyatana katungu. Na kinara. Yara sa inu kela, khambira sa inu fama. Agigiyan. Ntara dangi kambi. Ndela magafa. Ndela magafa. Etana la magafa. Ndela la magafa. Itana la magafa. Nangu ya kire na mangana kontra ndi refi nguyama. Nguyama sei masenga menu faida fita ngamo goring. Ana masen londi soto ndela nde atanza kana kra ya. Swadi zango ndanza mbala senyama kulla mubala fende nde sende. Ama goring benama. Alsen to filiena na amabilira. Nena sallallahu alaihi wasallam. Salmu alayhi. Alsen. Nasho. Alsen haya kunna keli. Namsho. Alsen umadi. Munse yete goya model mundik. Ifa hankoi man we mere kunsinga alo modwa kindoi. Alsen. Awa Alsen nabotara ba mwali munatanto ngoma Alsen. Korere Alsen. Ina khakhle tanto ngoma musuma natagira ba mubeba. Oh so. Inu mogoni ngifima. Ufama konkodi. Bara menye. Nana mayako. Ntara abara yumma. Khalu megeni gadu medina abara ajindeli ina ga yoma. Alsen he. Amunse Alsen. Ntara ba yumma. So boy maguru. Hama buntu ira Boy maguru. Boy maguru. Ini bata ko sina o mun ma se buri fe ko londe. Alsen wonga. So na bula ntara ba yumma abara yumma. Abara yumma ntara ba yumma. Ayoki madi. Abara yumma. Ayoki madi. Nondi mbara yu ma alseni. Ama ntara musigama asa reunion ngli reunion keren reunion viri. Ana keren tango ngambe yampante ayampante atungo ana keren tambe. Pam migena to milita setra negena bula mantambe. Ay to ndar muna ma untara be. Muna ma untara be. Ndano ana ngunyi ntara ndangintana nana. Yampante lo akira muso wo mabari ntana yampante aso o imengea. Mumagile ma, numagile la kama fekana. Mumagile ma ndara ka be kata mbanga ngbe kata. Tamunde kwani yamuna ta umata gina asati makiti mbanchi ati makiti. Alsen mbela kaili mane Alsen alu kalinta madi de ka besa ka kani makoma atangundi tikhbe ade ka besa na kasa inu sariya kana ni bulam mane On tara tamba sariya kana ila men tara bulang. Alsen alu ala kafi Alsen alu ala kafi alu ndetang ituli bendunga ai falebe fataklima itara kamara bara reunion kirin naba a reunion firin naba ayam fantia makhirki ba asoko ki amene ki Alsen nafalam bebe kono imukel mabe imuna kan khalifa lambe kamuna kan khalifa lambe Alsen ni terande manabe Ngal me beta kama fala gambe de show. nda fala nam Yo anun kira gori ni na fala gambe. ya non kra gori ke Yo anun kira gori na fala gambe. Hantare mi yamfantia akrin kuma ase ni la mega ndami mo kuntara be no la mama yo gabe. Mi fe mo yo gabe fe yamfantia lo kira amuna wo mapami. Alseni. Alsen madi Alseni ba wafi. Alsen Ba wafi. Alsen Nalumba dola be yamfantia yo na wota gide. Ndata mo yamfantia budan so mapami. Dundu. Alsen madi Diga me moi. isa barba mi se kamara Alsen madi khiyato nyeleri nango nyi fiti utamba barde ya na nyo nun kira gori kayine gbalwe kole mutimwe ka wenyi yatra khali fure sa ke imutimma e foye ka fa fure mabiri Di Medina. kono di Medina So di Medina. mo kayma mun kan fa be na nyo nun kira gori ne sabu nani na anaka fa nat igana fiqiya Yeah. Muna hankule muna kuno. Isabari. kono fori tang fe na kay dangi ima birin khatagira ba madima dibe kana mara girin bayinan simata kui iba na yo nun na kira gori tongo ibe iba re tongo ibe Ale mine to be sin. musema nta kolo muti marabe anu fatia na mbira mamma bangi yandi na kabira ni wayan ko ifokora ima to gita birin to kolon ko emuti ma mi ko yo muti ma mi kama korera ala khafi madi yandi ina kabira ne ifokore ka barbori akana abula bun sulud ne khade nan na kama made nan fannaki
biso na fi birim bemba ma na abule bunsulun donc ne nan fam bon se fa ay wiyara naki han asa fini na yon nu kira gorira e retolo bité nan naki e musa ba imam toera den nakande e na fi yara ba ha imam to kitara na futi na bira nafaka e ba metanna ina ka bira fogoradi ala ka fi yandi nga keren ya luti barbore ya luti wona dai kuti ini sa na me khoima ini misamane ita noma birade nyonyo nun kira khori fogora e ka woni tarata gisu e ka wa o ka barbore ya luti mamaka ha alsin muna ka khilima ya khoibe ina ka bire fogora muwa me ka bire fogora fena kan ni soto mi khinde na ka fa na ka fende falebe fa itara yiri ntara dikai bare falambe de kono yinara khanon dinara tara mane non dinara khawule nara mane wule nara kono kha itang e kha khili tunguna kitu iboyerati itara ma in va falan tara baran yam fa alo wotan na kana dangi reki na model mufan na kana kha khili moliti ratono keli tara madie musare tambira ma filan kafu khamani fuqara e khaw khabar bori ya luti dai koti kili ha haka yo maya ila itarara filan kafu e khafira e khuima naka yo kon mer sonondi naka yo kon tu sonondi ibarame alse ni barame so nam en wala la khabara fima allahumma amin ina kan nabari ira ba finara nakinara alawa manana ngom barbori ya luti dai koti hetam pour model yamuna mo khumano mo bara may leita kuinu nake mi mu forma tunna mo bara may leita kuinu wallahi billahi tallahi hetam mo model ngeen gima alsini be alsini na fam man ni luti ndena naira few nda ko lonto wona wat na kay kito alsini to ana mo ko babaki ma akhle ti rentanana nakinara bayan ne tananna ababa nan tananna di khame furi banki pilier na tananna obirimba na tananna atanan wo ba remplacer hanta num rinde gundo yo ya falama yi mai tatan ku ibe mun alsin na falama mun alsin na falama amal lan nakine nda falama tanan ba gadi ba me ko be na xexi akono di mo lila gadi amman kana ba boyema xambar gere ba da bar gere ba de mo yari matu yimanga ntuna ni fini chef de quartier ma du jeune natanan nyoko nana ma nundinara pe hayara sai kila ndefama kambira sai kamfama hankela ndela makafa alse na
madige wala made mo se mo wantina bismillah tala ma ngabi ko so kande amanna am do akui mata maqiba e ala mo to mbavi ko nyaki ndasi ya nan sa mata ai mata e mata fanga balu mata akoleta yina sa ko ma enti sali ya bi wa mbafi nan e wa mbafi nan Dimi. Sa. Mama sali do mal do ko lo ko me fa na sali. Ira sali. Na fa le na me ki ma mema. Dangi sali me to se sali. Ulife. Simala. Na yo inde ana makoti. Ita na kolo. Wallahi ta yi giya sa me ta ndo ba man tamabe. Pegidi mi wam so ko man tamabe. Oh, mais non, qui t'est Allahu akbar, Allahu akbar. Azad la ilaha illallah. Azad la ilaha illallah. Azad la ilaha illallah. Azad anna Muhammad Rasulullah. Azad anna Muhammad Rasulullah. Ini bari ni. Mutele. Kami ni pada ni. Kamera kamu di kaki aku. Wota. Kami ni. Kaki aku. Pada saya. Komplit dia mak. Uang mana uang mak. Uang mak macam mana? Mau nak tangkan. Dah boleh sedih. Kau nyanyi meeting ni nama. Bangura ye okli boy ma wonga sedih. Salatu yendo kenanga sande salatu wallahi ala nyami fayiti ibuna dama onu sali ina sali wallahi afi masala male ibuna dama sali sali afi masala male to gona ke ba dawe ba binya ba sali la itala marga la kasima eske ya do margi ala gona ke yala wakelonga sande wanyale bala liku yeba wali ma wakelonga wonde sali bala yina Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salat, hayya ala falah. Allahu akbar, la ilaha illallah. Donc il faut que tout le monde dise ouais on dit mais ouais non vraiment il y a tout pour ça là qui m'ont connu qui n'a su terminer les cas dit moi on ne me dit comment il va comprendre ça. Marame. Donc mets-toi les écrire non la femme. Mo ko aspen kele nan dai. Yo. Pen de beto ko nyira ba fi tan. Barna me. Oh. On no me. Moko. Na me ti bang ni moko. Na me gane. E ba ko nya wa men ga ba fe ba yi. Na fe ba tan ngam me de. Donc ina me fe kinye. Na me fe. Na te non dina fe no ma na fi la ri contre fili. Parce que quand tu fil fini na ki ba comprendre. Eni barmiri fini to gira manja fila surtout na barmiri na ki na ga dina yi ga kanunti ya bela rema donc na fila na ri contre fili. Na fila na ki ma ngana kata gira ba fa gira. Na fila na wa mamba na kunja na giri fi. Est-ce que tu comprends? Donc il faut qu'on ait une fois wemburi be ala ko ni no ma gede chana manja for et pourtant ni ga khali na na. Musoro mba soro a relitire na asiga asa réconcilier. Donc girina ni taji manja fira abaranyo manja folo kumba baba inamma donc aba famba ma donc amba kilna alsen nan la gamba remplacer ga na tan la ga courage fimba pour kana ma manja gande tana ba ko donc girina nan abi mbaranyo ha meto en les alim ga ona fira ha nga ko manede alim ga OK donc on no so difa on no so
Moko. Est-ce que n'a fait ma moko? Il a fait mal. Ah, fait bon pareil. Alsi. Wende da mere umma. Me na wen baran kene, a baran sewa. Da kubi. Est-ce que nous na amère me hérité? Vous voulez faire là? Allo monsieur way. Alsi na le me ngafi wen. Na ndo mere umma. Anu na baye. Anu me bara fa. Irarera anu magere. Ali mane ino mane findi. Menta me ngafi ko hol me na ma gbile fen. Nara fam manem. O mambare wo. Imengia na kamfala pi inon dinara. Mammi matandi ma. To mo yo pala mambe no mi matandi dina kana. Bara menye. En tout cas. Donc mengia wonalu intara gasto. Bantar nasto mbambara seto. Alsen na tando mulamba fen. Yatina Alsen na mulamba ma beti. Yatina etulmatina na kamfala pi be narame. Biru kol mengia na ma menga fatene ta na ma. Nta na ndora famma. Ale ma yabara wonna kelita kui allo igli na me fie ki na reye pe ala go ara su etare yi itara ga to ngoyi ki no ka itara ga mun fefe itara ntan fefe anu itara ga me ngia soto agata nan femma ara bebe kyoki ma arba mun gine nan tan do be aha ma yi to ya be mbara fanse na famma na mara etulmatina bara me ka ma nso ko bara ngela amunun tara do awe mutagi donc mengia étape par étape nara mengia namba banani mbaba to bana mutara furma bara bana to ntar nan fa fama tifi on la garan tar bana lo na ntanam fara donc dimeri ini bata gira emission de lima alsin iya ma antan na fe me alsin tambura fe tamma mbura fe mo fen bantan do agol mera di ken ba dede ntamma mfaga dena na menna ma ito apala antam murafema alodi iski murafema khairi barfa haba fasu itande itam moi me irageri gomma ntan numbar sa irageri to me alsin me khalla solli dugina nyom makankara alsin itangai menga ya fi ku alsin tamma mai de bil nanentam me fina menga na kifina tan soto iski tangageri murafia ikitamma ntan ni rageri ra fatamma akel ma dede fondamental fentantu amma mbali rumi ina kamplari nefema ifan nafamma wakire mungu matandi mpammi rumi matandi ma imenge ana kampala bina ki mbali rumi amuru tanaya do shar shema mara fanyi tanaya do be mane dogina game magan masipina yalla wa banga bana wa doga magina magan masade bera yo yalla wa banga bana wa ina kolo game madorbe mulira kama kolo gine madorbe mulira nanse para mato gine ya efam